Respire profondément, Seigneur. Je pose la journée à tes pieds. Ici, maintenant, je laisse tomber les sacs que j'ai portés, les mots que j'ai tus, les gestes qui m'ont blessé. Je dépose tout ce qui pèse sur mon cœur et je te demande, Père Céleste, de venir tenir ma nuit. Je ferme les yeux un instant dans cette prière et je t'offre mon souffle, ma fatigue, mes préoccupations. Je choisis de venir devant toi comme un enfant qui repose sa tête sur la poitrine de son père. Avant que la nuit ne s'installe complètement, je prends un moment pour te remercier pour les petits signes de ta fidélité aujourd'hui. Merci pour les rencontres simples, pour la parole dite au bon moment, pour le café partagé, pour le regard qui a apaisé. Merci pour la protection visible et invisible, pour les chemins parcourus sans danger, pour la main invisible qui a corrigé mes faux pas. Merci pour les sourires que j'ai reçus, même quand je n'ai pas su répondre avec douceur. Merci pour les larmes qui ont purgé quelque chose en moi et qui ont rendu mon regard un peu plus clair. Je te rends grâce aussi pour les choses plus lourdes qui ont marqué ma journée, Seigneur. Merci d'avoir été présent dans la peine, dans l'angoisse ou dans l'injustice que j'ai subie. Même quand je ne comprenais pas, tu étais là. Et je veux te confier ces blessures, tu les connais mieux que moi. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et il pense leurs blessures. Psaume 147, 3. Je me souviens de cette parole et je la porte avec moi comme une promesse qui éclaire la nuit. Seigneur Jésus, je dépose mes soucis. Je te les remets, non pour les perdre, mais pour te permettre de les tenir avec moi. Je ne veux pas traîner mes inquiétudes dans mes rêves comme un sac que je n'aurais pas voulu quitter. Aide-moi à déposer maintenant chaque pensée qui me tourmente, les peurs de demain, les regrets d'aujourd'hui, les paroles lourdes du passé. Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître vos besoins à Dieu par des prières et des supplications, avec des actions de grâce. Je viens, Seigneur, selon cet appel, déposer en prière ce que mon cœur n'arrive pas à résoudre seul. Je veux dormir en paix. Ce n'est pas une simple idée ou un souhait vague, c'est une décision que je prends aujourd'hui, un acte de foi. Je choisis de confier mon anxiété au Dieu qui me garde, parce que tu as promis la paix que je ne peux me donner moi-même. Et la paix de Dieu, qui surpasse toute intelligence, gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4,7. Reçois, Seigneur, cette offrande, ma volonté de me reposer en toi, mon cœur qui aspire à la tranquillité. Je me souviens, Seigneur, de la promesse que tu donnes à ceux qui cherchent refuge en toi. Tu es mon berger, tu me conduis vers des lieux de repos. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages, il me dirige près des eaux paisibles. Psaume 23, 1, 2. Que cette image m'accompagne ce soir. Je suis guidée, nourrie, soutenue. Même si mes plans ont échoué ou si mes forces ont faibli, tu restes mon bon berger. Permets que je m'abandonne sous ta conduite. Père, couvre-moi de ta présence protectrice pour la nuit, que ta main me touche et que ton ombre me couvre. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Psaume 91, 4. Je viens me glisser sous ton aile comme l'oiseau qui trouve un abri contre la tempête. Garde mes rêves, garde mes pensées, garde ce qui est fragile en moi. Donne à mon esprit la paix qui arrête la course des soucis. Je t'invite aussi, Seigneur, à mandater tes messagers pour veiller. Comme il est écrit, tu donnes des ordres à tes anges pour nous garder sur tous nos chemins, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91, 11. Que tes anges veillent sur les coins sombres de la maison, sur les pensées qui reviennent comme des ombres, sur les souvenirs qui voudraient me réveiller en pleine nuit. Je dépose entre tes mains les portes et les fenêtres de mon cœur. Seigneur, je confesse devant toi mes insuffisances. Je reconnais mon impatience, mes jugements trop rapides, mes paroles prononcées sans tendre la main. Pardonne-moi pour l'orgueil qui parfois me gouverne, pour la peur qui me serre le cou, pour les silences qui blessent. Pardonne les choses que j'ai faites et celles que je n'ai pas faites. Accueille ma confession et renouvelle en moi un esprit droit. Ta miséricorde est plus vaste que mes fautes, et tes compassions se renouvellent chaque matin. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, ses compassions ne sont pas à leur terme, elles se renouvellent chaque matin. Lamentation 3, 23. Je respire cette promesse et je la laisse pénétrer mes pensées. Père, je te demande une guérison intérieure qui ne promet pas d'éclaircir toutes les épreuves du passé d'un coup, mais qui commence une œuvre de transformation. Je te confie les blessures profondément enfouies, les peurs que je porte depuis longtemps, la colère qui reste active dans mes veines. Tu as dit que tu penses les cœurs brisés, Psaume 147, 3, et je viens à toi pour être recousu, apaisé, reconstruit.
Rends-moi capable de sourire sans effort, de regarder l'avenir avec autre chose que l'anxiété, de percevoir ta main même dans l'épreuve. Je te supplie aussi, Seigneur, pour la restauration là où l'on a été dépouillé. Si des années ont été volées par l'amertume, par la maladie, par la douleur, je t'en prie, applique ta justice et ta tendresse. Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Joël 2, 25. En te demandant cela, je ne réclame pas une promesse mécanique de compensation matérielle, mais la restauration de ce qui peut l'être, la dignité, l'espérance, la capacité d'aimer à nouveau. Fais surgir des racines de vie dans ce qui paraît mort. Seigneur, protège ma famille ce soir. Veille sur ceux que j'aime, sur ceux qui dorment sous le même toit et sur ceux qui sont loin. Place ta main sur les enfants, sur les parents, sur les amitiés fragiles. Que ta grâce soit un bouclier autour de notre foyer. Rends notre maison un lieu où ta paix est choisie, où la parole se fait douce, où le pardon circule. Donne à ceux qui veillent en service, travailleurs de nuit, soignants, veilleurs, une force renouvelée et une paix qui soutient. Je te demande également d'ouvrir mes sens à ta parole, même pendant la nuit. Que ta parole soit une lampe pour mes pas et une lumière sur mon sentier, même quand tout semble silencieux. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Permets que dans le silence, ma pensée s'oriente vers ta vérité, que mes rêves soient parcourus d'éclats de sagesse, que mes doutes rencontrent la clarté de ton amour. Esprit Saint, viens habiter mon sommeil. Viens comme un murmure qui adoucit les images pénibles, comme une présence qui calme l'eau agitée de mon âme. Souffle la paix dans mes veines, apaise la rumeur intérieure et permets que je m'abandonne sans peur. Je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Jean 14, 27. Que cette paix, Seigneur Jésus, soit celle qui me garde, qui m'éloigne de l'agitation, qui m'ancre en toi. Seigneur, parfois la nuit ramène des questions que je n'ai pas réussi à entendre le jour, des choix non faits, des routes à reprendre, des relations à réparer. Je t'apporte chacune de ces questions. Donne-moi la sagesse pour discerner demain, et même pendant le sommeil, infuse des pensées éclairées. Si quelqu'un a besoin de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement et sans faire de reproches, et elle lui sera donnée. Jacques 1, 5. Je te demande humblement cette sagesse d'un cœur tranquille. Je reconnais, Seigneur, que je ne peux pas tout régler par moi-même. Parfois je confonds activité et guérison, agitation et progrès. Aide-moi à accepter que le repos aussi est un acte de foi. Enseigne-moi à considérer le repos comme une partie du combat spirituel, comme une discipline donnée pour recevoir ta grâce. Dans la nuit, que je n'use pas ma force à ruminer, mais que je me laisse renouveler par ta présence. Père, je te confie mes peurs les plus silencieuses, la peur d'être oublié, la peur de l'échec, la peur de perdre ce que j'aime. Contre ces peurs, donne-moi la certitude de ta proximité. Où irai-je loin de ton esprit? Psaume 139, 7 à 10. Que ta présence me suive jusque dans les recoins les plus cachés de mon cœur, que je puisse sentir, même dans l'obscurité, la constance de ta présence qui ne me quitte pas. Je te demande, Seigneur, de me tenir sous ton regard juste et aimant. Que la justice et la paix se rencontrent dans mon cœur et que ton amour chasse la crainte qui me paralyse. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit qui s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Donne-moi, Seigneur, une confiance qui ne dépend pas de mes réussites, mais de ta fidélité. Apprends-moi à m'appuyer sur toi quand tout en moi voudrait vaciller. Père, parfois je crains de laisser mes rêves à Dieu, parce que j'ai trop souvent été déçu par mes propres espérances. Mais je te remets ces rêves, non pas parce qu'ils perdent de la valeur, mais parce que je veux qu'ils soient revêtus de ta sagesse. Transforme mes attentes pour qu'elles ne soient pas des prisons, mais des portes. Fais que mes désirs se rangent sous ta volonté, et que je puisse attendre sans angoisse, sachant que tu travailles même dans l'attente. Seigneur, accorde-moi la capacité de pardonner avant de m'endormir. Il y a des visages, des paroles et des gestes qui reviennent la nuit, et qui allument une flamme de ressentiment. Je te demande la grâce de laisser ces braises s'éteindre. Si j'ai blessé, aide-moi à demander pardon demain. Si j'ai été blessé, donne-moi la force de confier la blessure à ta guérison, plutôt que de la porter comme un étendard. Le pardon n'efface pas le mal, mais il libère le cœur pour recevoir la paix.
Je te prie aussi pour ceux dont le sommeil est volé par la douleur physique ou la détresse mentale. Seigneur, tu connais chacun par son nom. Accueille dans ta présence tous ceux qui ont peur du silence nocturne. Que ta consolation soit réelle et sensible pour eux. Que la nuit ne soit pas un tribunal, mais un lieu où ta tendresse trouve la place pour apaiser. Seigneur, je te confie aussi les lieux où je vis et travaille. Que ta paix fasse refuge dans mes pièces, dans mes objets, dans les chemins que je prends. Que les lieux tirent une bénédiction de ta présence. Si des insécurités existent autour de moi, envoie ta paix comme un bouclier. Quand je marche à travers l'eau, tu es avec moi. Quand je passe les fleuves, ils ne me submergent pas. Adaptation du thème de Psaume 139, rappel de ta présence. Aide-moi à percevoir ta garde, visible ou invisible. À présent, Seigneur, je te demande d'entamer la garde de mes pensées. Empêche les scénarios effrayants de se former. Remplace-les par des images de ta bonté. Parfois mon esprit se fait film et rejoue des scènes douloureuses. Interviens comme un bienveillant réalisateur pour couper ces séquences et m'offrir des visions réparatrices. Instant de grâce, visage aimé, parole qui édifie. Fais de ma nuit un lieu où ton œuvre de paix commence à opérer. Je veux te confier quelque chose d'intime, mes rêves eux-mêmes. Fais de mes songes des instruments de sagesse, plutôt que des chants de confusion. Si tu veux parler, parle. Si tu veux guérir, guéris. Si tu veux conseiller, éclaire. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Psaume 119, 105. Que ta parole éclaire les recoins où je suis retenu et me guide vers une compréhension plus profonde. Si cette prière t'a touché, garde-la en favori ou abonne-toi pour retrouver d'autres prières de nuit. Peut-être que demain nous poserons ensemble d'autres fardeaux et goûterons à une paix renouvelée. Seigneur, j'avance maintenant dans une posture de remise complète. Je te tends les mains avec confiance. Je t'offre mes projets avortés, mes espérances déçues, mes victoires éphémères. Que tout cela soit mis entre tes mains réparatrices. Je choisis, à voix haute, de ne pas transporter ces choses dans mon sommeil. Je choisis la paix. Aide-moi à tenir cette décision. Et maintenant, alors que je m'approche d'un silence plus profond, je te demande de commencer à déployer ta protection autour de ma nuit. Que tes ailes couvrent non seulement mon corps, mais aussi mes pensées et mes émotions. Amène tes anges à dresser des sentinelles aux portes de mon esprit, afin que rien d'hostile n'y entre sans ta permission. Je confie à toi chaque vibration d'inquiétude, chaque tension dans mes muscles, chaque murmure de doute. Toi qui ordonnes aux anges de garder, place-les selon ta sagesse. Je te supplie aussi, Seigneur, pour la grâce de l'obéissance au repos. Donne-moi de ne pas chercher à réparer ce qui demande un temps, à jouer des stratégies quand la guérison nécessite patience. Enseigne-moi à reconnaître les signes que mon âme me donne quand elle a besoin de repos et répond à ce besoin. Permets que ce sommeil soit un lieu où ton œuvre tranquille commence sa rénovation en profondeur, non pas un simple arrêt, mais un chantier secret d'amour. Père, je te demande, dans la douceur de cette heure, de maintenir mon esprit fixé sur toi. Quand la nuit déploiera ses innombrables pensées, prends-les comme on prend des feuilles mortes et jette-les dans le fleuve de ta miséricorde. Que la rivière de ta bonté emporte ce qui est inutile et laisse revenir des fruits de paix. Je sens, Seigneur, que des images de ma journée cherchent encore à me rattraper. Des conversations riches et difficiles, des visages qui m'ont manqué, des décisions sollicitées. Je les confie. Toi qui tiens le calendrier des cœurs, place chaque chose à sa place. Si une réparation est nécessaire, prépare le terrain. Si un repos est demandé, ferme la porte. Et maintenant, Seigneur, j'ouvre une prière spéciale pour les pensées qui résistent, pour cette petite voix qui répète les mêmes scénarios négatifs, pour ce doute qui n'en finit pas de réclamer toute mon attention. Viens rendre muette cette rumeur, apporte une paix qui n'est pas fragile, mais ferme. Que la paix qui dépasse toute intelligence commence à garder mes cœurs et mes pensées dès ce moment. Philippiens 4,7. Laisse-la s'installer comme une garde silencieuse, légère et puissante à la fois. Je me tourne aussi vers toi avec une demande humble. Veille sur mon réveil, que, au matin, je ne sois pas seulement reposée par le corps, mais que mon âme soit rafraîchie, prête à remercier, prête à agir avec sagesse et douceur. Permets que le réveil soit pour moi un commencement de gratitude, non une reprise de lutte. À l'aurore, que je rappelle ta fidélité et que mon cœur chante ta bonté.
Seigneur, je sens que ta présence déjà adoucit quelque chose en moi. Les épaules s'abaissent, la respiration se fait plus lente, et un calme commence. Merci d'être celui qui accueille même ma lenteur, ma fatigue, mes hésitations. Merci d'être un Dieu qui n'exige pas que je sois fort pour venir à toi, mais qui accepte ma faiblesse comme le lieu où ta force peut commencer à opérer. Cependant, avant que je n'entre tout à fait dans le sommeil, je veux confirmer une chose. Je te choisis. Je choisis la paix plutôt que l'angoisse, l'espérance plutôt que la culpabilité, la foi plutôt que la peur. Je ne prétends pas que tout sera résolu au réveil, mais je choisis de marcher avec toi pendant la nuit, car tu as promis ta présence. Je suis avec vous tous les jours, jusqu'à la fin du monde. Matthieu 28, 20. Que cette assurance accompagne mes dernières pensées éveillées. Je sens que la prière commence à faire son œuvre en moi, mais je sens aussi qu'il reste des zones à aborder, des personnes à protéger, des blessures à visiter. Alors que je m'apprête à laisser la nuit poursuivre ce travail intime, je te demande encore une chose, Seigneur. Prépare mon cœur à recevoir ta voix dans le silence. Que mes rêves ne soient pas le lieu d'une agitation inutile, mais un espace où tu peux parler doucement, instruire, guérir, guider. Je m'en remets à toi, confiant que tu sais parler même quand mes oreilles sont fermées. Silencieusement, je continue maintenant à te confier les détails les plus ténus, ce que je ne peux prononcer à voix haute, les peurs que je garde dans des tiroirs fermés. Prends-les, Seigneur, transforme-les, transmets-les, rends-les utiles pour ta gloire et pour mon bien. Je me couche, non pour fuir la réalité, mais pour la confier à toi. Seigneur, je veux encore entendre ta parole qui rassure l'âme inquiète. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4:8. Que cette parole soit comme une couverture douce posée sur ma poitrine, empêchant les redouts de l'anxiété de me réveiller. Je veux me souvenir que la paix n'est pas d'abord l'absence de bruit, mais ta présence qui rend doux même le tumulte. Tu l'as dit, Seigneur, tu es mon berger, tu me conduis vers des lieux de repos. Psaume 23. Alors maintenant, je veux imaginer tes mains qui me guident vers des pâturages où je suis nourrie, vers des eaux calmes où mon âme peut boire et se rafraîchir. Je demande que cette image imprègne mes rêves, que je me vois portée, guidée, soutenue, que je ne sois plus seule face aux choix qui m'épuisent, mais accompagnée, éclairée, réconfortée. Père céleste, déploie encore tes ailes sur moi. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Psaume 91, 4. Je veux me glisser sous ce refuge à présent. Que chaque inquiétude trouve sa place dans la mer de ta sollicitude. Que les pensées qui veulent ronger ma joie soient comme des feuilles emportées par le vent, et que tu les retires loin de moi. Je te demande de dresser autour de mon esprit une garde invisible, des sentinelles célestes qui chantent la sécurité. Je confie, Seigneur, les personnes dont le sommeil est troublé par la peur, ceux qui craignent la solitude, ceux qui ont subi des pertes récentes, ceux dont la maison est le théâtre de disputes. Pour chacun d'eux, je demande une paix concrète, une présence sensible. Que ton esprit vienne comme un baume qui calme les sens, qui rassure la conscience, qui apaise le corps. Pour ceux qui ne savent pas comment arrêter les pensées, donne une simple image, une parole, une mélodie intérieure qui les replace en toi. Seigneur, je pense à ceux qui passent la nuit seuls, aux veilleurs, aux soignants, aux travailleurs de nuit. Donne-leur force et douceur. Que leur cœur soit soutenu par ta main. Que leurs heures soient bénies, même si elles paraissent longues. Pour ceux qui gardent le monde éveillé, que ton repos soit possible malgré le service. Rends leur conscience tranquille et que leur retour au foyer soit accueilli par la paix. Je te présente ceux qui souffrent physiquement, ceux dont le corps crie à l'aide et qui parfois n'obtiennent que des réponses tardives. Seigneur, tu connais leur nom. Entoure-le de ta tendresse.
Ne permets pas que le passé devienne la prison du présent. Répare les crevasses, comble les trous où l'angoisse se niche. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé, et il pense leurs blessures. Psaume 147, 3. Que ta guérison commence cette nuit, Seigneur, douce et patiente, œuvrant par petites étapes et vérité réparatrice. Seigneur, je plaide pour ceux qui portent des regrets lourds. Donne-leur la grâce de la confession, la force de la contrition honnête, et le courage des actes de réparation quand c'est possible. Quand il n'est pas possible de refaire, donne la capacité d'accepter, de pardonner, de transformer la douleur en humilité, et peu à peu, en témoignage. Apprends-nous à faire de nos cicatrices des ouvertures pour ta grâce, non des expositions de honte. Je te demande aussi, Père, d'intervenir dans les familles fracturées. Toi qui connais le nombre de cheveux de chacun, veille sur les foyers divisés. Que ta sagesse guide les dialogues demain, que la nuit prépare des cœurs à écouter, à s'ouvrir, à appeler. Pour les familles où le sommeil n'est plus paisible à cause de conflits, envoie ta paix comme un artisan qui répare l'autement. Que le sommeil les reconstitue, plutôt que de les séparer. Seigneur, nous avons parfois peur du silence, parce que dans le silence, nos bruits intérieurs prennent des voix qu'on ne veut pas entendre. Mais je désire que le silence devienne une chambre, où ta voix se fait présente. Ta parole est une lampe à mes pieds, et une lumière sur mon sentier. Psaume 117, 5. Dans le silence, éclaire les zones obscures, révèle ce qui doit être renouvelé, et donne la tranquillité pour recevoir. Que, au lieu de se terrifier, nous apprenions à écouter la voix qui console. Esprit Saint, sois doux dans nos rêves. Que tu viennes comme une brise qui rafraîchit un visage enfiévré, comme une main qui tourne la page d'un livre trop long. Si tu veux parler par des images, fais que ces images portent sagesse et courage. Si tu veux révéler une direction, que ce soit pour un petit pas dès demain. Si tu veux guérir, que ce soit au rythme de l'amour, sans forcer le temps, mais avec assurance. Je te demande la sagesse même dans le sommeil. Si quelqu'un a besoin de sagesse, qu'il la demande à Dieu, qui donne à tous simplement, et sans faire de reproches, et elle lui sera donnée. Jacques 1,5. Donne-nous cette sagesse pour nous relever. Père, trop souvent je cherche la perfection en moi et en mon entourage. Libère-moi, Seigneur, de la tyrannie des attentes irréalistes. Apprends-moi à accueillir ce qui est, à tendre avec douceur vers ce qui pourrait être, sans écraser la vie fragile qui se forme. Dans la nuit, enseigne-moi la patience pour attendre ta main, plutôt que de me hâter à fabriquer des solutions précipitées. Le repos est une école, où je peux apprendre cette patience. Je te demande pour ceux qui ont perdu la foi, ou qui doutent profondément. Ne les condamne pas dans leurs doutes, mais approche-les avec tendresse. Pour ceux qui se sentent abandonnés, fais que la vérité de ta présence rompt le cercle du doute. Montre-toi comme tu es, fidèle dans la faiblesse humaine. Que la nuit dissipe des questions qui paralysent et offre une lumière suffisante pour avancer, une question à la fois. Seigneur, couvre les enfants qui dorment ce soir, qu'ils soient bercés par ta paix simple. Fais que leurs rêves soient sans cauchemar, remplis d'images qui bâtissent la sécurité. Pour les mères et pères anxieux, donne une respiration apaisée, que leur vigilance se transforme en confiance en toi. Pour les adolescents en proie à des luttes intérieures, entoure-les d'un filet d'amour qui ne juge pas, mais qui soutient. Protège les âmes fragiles, les esprits en construction. Père, je pense à ceux qui sont en prison, au sens littéral ou métaphorique. Pour les captifs, les exclus, ceux que la société rejette, fais une brèche de ta miséricorde. Que la nuit soit pour eux un lieu où l'espoir peut repointer. Que quelqu'un pense à eux demain, qu'un geste de bonté soit posé pour alléger leur fardeau. Pour les cœurs emprisonnés par l'addiction ou la honte, envoie des mains capables de les tirer vers la lumière et donne à ces cœurs la force de tendre la main. Seigneur, protège nos pensées quand la fatigue ouvre des portes à la confusion. Remplace l'angoisse par la certitude de ton amour. Tu garderas dans une paix parfaite l'esprit que s'appuie sur toi, car il se confie en toi. Ésaïe 26, 3. Que ce repli d'âme devienne une forteresse où la paix est parfaite, non superficielle, mais profonde, ajustée à la vérité de ta fidélité. Que ma confiance ne repose pas sur mes capacités, mais sur toi seul. Je veux aussi te prier pour la paix dans les lieux où règne l'injustice, pour les territoires en conflit, pour les familles victimes de violences, pour les communautés abandonnées. Que ta justice commence à couler comme une eau qui purifie et restaure. Que des cœurs courageux se lèvent pour défendre, apaiser et reconstruire.
Donne aux responsables de décision la clarté nécessaire pour agir avec sagesse et miséricorde. Seigneur, je t'offre un cri pour ceux qui pleurent un proche, pour tous les corps qui restent vides, pour toutes les chaises silencieuses à la table familiale. Viens déposer ta consolation. Que leur nuit ne soit pas une répétition de douleurs sans fin, mais un temps où les souvenirs deviennent apaisés, où la présence de l'absent est recontextualisée par ton amour. Rends visible ta tendresse aux larmes, que le Dieu des consolations soit leur appui. Je te prie, Seigneur, pour les décisions difficiles qui attendent demain, pour les choix qui engagent des vies, pour ceux qui hésitent, pour ceux qui portent la responsabilité d'autres. Donne clairvoyance, patience et la paix qui aide à discerner. Que la nuit ne soit pas un lieu de paralysie, mais un atelier où l'esprit prépare des réponses. Et quand la décision est prise, enseigne-nous à la porter sans remords excessif, acceptant d'avoir fait de notre mieux avec la lumière reçue. Père, je te confie nos finances et nos inquiétudes matérielles, non comme une demande d'un enrichissement facile, mais comme une remise sincère à celui qui sait pourvoir. Soutiens ceux qui manquent, ouvre des portes de sagesse pour la gestion, pour le travail, pour la solidarité. Inspire des mains généreuses autour d'eux pour combler des besoins concrets. Que la peur du lendemain ne vole pas le repos de ce soir. Je te demande une grâce spéciale pour la mémoire émotionnelle, que les images destructrices qui se répètent sans fin dans la nuit soient remplacées par des souvenirs réparateurs. Si une image revient pour blesser, viens poser ta main et la transformer. Fais qu'elle devienne le prélude d'un pardon, d'un enseignement, d'une délivrance. Rends la nuit non un théâtre d'horreur, mais un laboratoire où tu travailles à la restauration. Seigneur, pour ceux qui attendent un enfant, pour ceux qui espèrent une nouvelle saison, enseigne la patience et soutiens l'espérance. Pour les couples qui craignent l'avenir, donne une foi douce et des paroles de paix entre eux. Que la nuit soit pour eux un creuset d'intimité renouvelée, où l'inquiétude se dissipe devant la promesse de ta fidélité. Je te supplie, Seigneur, contre la solitude qui frappe comme un froid. Pour ceux qui se sentent isolés, éloignés, incompris, permets qu'ils entendent une parole d'affection, peut-être dans un message reçu, dans la venue imprévue d'un ami, ou dans ta présence qui suffit. Que la solitude ne leur vole pas leur dignité ni leur espoir, que même dans la chambre la plus silencieuse, ils puissent sentir qu'ils comptent. Père, je te remercie pour les petites grâces d'aujourd'hui, les cafés partagés, les sourires reçus, et je te demande de multiplier ces signes de tendresse. Parfois les petites choses sont des ancres. Qu'un mot doux entendu demain soit la confirmation de ta bienveillance continue. Apprends-nous à voir les signes, même humbles, et à les garder comme trésors pour les nuits plus rudes. Seigneur, donne au monde un souffle de réconciliation, où il y a haine que ton amour s'infiltre, où il y a entêtement que ta vérité rende souple les cœurs, où il y a séparation que ton esprit ouvre des chemins. Si tu peux transformer des vies en un jour, tu peux aussi œuvrer progressivement. Je te demande cette action patiente et tenace, que chaque nuit soit un maillon dans la chaîne de ta rédemption. Je te confie maintenant, Seigneur, mes petites habitudes qui dérangent la paix, la consommation excessive d'écran, l'obsession du rendement, la quête d'approbation. Aide-moi à poser des limites bienveillantes, que le sommeil ne soit pas volé par des habitudes qui aménusent la qualité de ma vie. Donne-moi la sagesse de choisir le repos comme une stratégie spirituelle et vitale. Père, je te demande d'ordonner mes pensées. Fais que mon esprit ne picore pas à diverses inquiétudes, mais qu'il se fixe sur une vérité simple. Tu es avec moi, tu m'aimes, tu veilles. Lorsque les scénarios du pire s'animent, viens substituer des vérités bibliques, des noms de ton caractère, des souvenirs de ta fidélité. Rends ces vérités plus bruyantes que les mensonges de la peur. Je me confie encore à toi pour mes relations, pour mes amis, mes collègues, mes voisins. Bénis-les, protège leur foyer, guéris ce qui est cassé. Que je sois un canal de paix, non une source de trouble. Si j'ai à réparer, donne-moi humilité et courage. Si j'ai à écouter, apprends-moi à le faire sans juger. Si j'ai à encourager, que mes paroles bâtissent et non détruisent. Seigneur, je veux aussi te demander une paix durable pour les lieux de travail où règne la rivalité et la jalousie. Pour les collectivités où l'on use de méfiance, montre des voies d'équité. Pour les environnements qui stressent, donne une présence qui apaise, inspire des leaders justes et compatissants. Permets que le travail devienne, même s'il est ardu, un lieu de dignité humaine. Je te confie maintenant, ô Dieu, nos projets encore en germination. Bénis-les ou corrige-les, que ceux qui viennent soient selon ta volonté et qu'ils portent fruit pour le bien. Si une porte doit rester fermée, donne la grâce de l'accepter. Si une porte s'ouvre, orchestre les rencontres nécessaires. Aide-moi à dormir sans ruminer les plans, comme s'ils dépendaient d'abord de mes forces,
plutôt que de toi. Seigneur, couvre aussi nos villes et nos pays, où la peur grandit dans les places publiques, que ta paix fasse son œuvre. Pour les décisions collectives prises par des autorités politiques, demande ta sagesse. Pour ceux qui ont pouvoir, sollicite chez eux justice et miséricorde. Donne au peuple la capacité d'écouter, de dialoguer, de réparer les torts sociaux. Je te remets enfin mes rêves personnels, ceux que je n'ose parfois plus nommer. Rends-les saints, s'ils sont illusoires, réoriente-les. S'ils sont bons, aligne-les sur ta volonté. N'en fais pas des idoles, mais des désirs façonnés par toi. Transforme ma soif en service, mes ambitions en ministère, où ton nom est glorifié. Seigneur, alors que je sens le sommeil venir, je veux sceller tout cela par une parole biblique que je laisse comme un dernier écho. Je me couche et je m'endors sans paix, car toi seul, ô Éternel, tu me fais habiter en sécurité. Psaume 4:8. Que ces mots m'accompagnent jusque dans le seuil du rêve. Et encore, que la paix qui dépasse toute intelligence garde mon cœur et mes pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4:7. Laisse cette paix être ma garde silencieuse. Avant de fermer les yeux définitivement, je veux proclamer la confiance suivante. Tu ne me laisses pas seule, même dans les endroits où je pensais être invisible. Où irais-je loin de ton esprit, et où fuirais-je loin de ta face? Psaume 139:7. Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, tu y es aussi. Ta main me conduit, ta droite me saisit. Que cette vérité mordante retire toute crainte d'abandon. Je te confie une dernière fois mon foyer. Que ce lieu respire ta paix. Que nos murs se souviennent des paroles douces et des gestes tendres. Que la table recommence demain à être avieux de partage. Pour chaque porte et chaque fenêtre, pour chaque chambre et chaque recoin, que ta grâce soit une présence palpable. Protège ce lieu, non seulement des dangers visibles, mais aussi des corrosions invisibles. Le pessimisme, la rancune, l'égoïsme. Seigneur, entends aussi la prière pour ceux qui ont des rêves troublants, pour ceux qui redoutent ce que la nuit peut amener. Pour eux, envoie un ange gardien pour les rassurer, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Psaume 91:11. Que chaque pas, visible ou intérieur, soit gardé. Que la nuit ne soit plus un tribunal, mais un atelier de guérison. Père, je choisis encore une fois la paix pour moi et pour ceux que j'aime. Dormez en paix, leur dis-je dans le silence de cette prière. Dormez en paix, non parce que tout est résolu, mais parce que nous avons remis nos vies entre tes mains. Que ton calme soit plus fort que nos tempêtes, que ta présence plus réelle que nos obsessions. Je te demande aussi, Seigneur, de préparer un réveil chargé de reconnaissance. Qu'au matin, nous ne reprenions pas nos pensées anxieuses comme s'il n'y avait pas eu une nuit de grâce, mais que nos premières paroles soient des remerciements. Que chaque réveil devienne un petit culte, un moment pour dire merci pour la garde invisible, pour les merveilles minuscules qui montrent ta fidélité. Avant de conclure, je te confie encore ceux qui n'ont personne pour prier pour eux ce soir. Que ta main les trouve. Peut-être que nul ne se souvient d'eux dans la prière humaine. Toi, tu les connais. Que ta parole leur parvienne d'une façon ou d'une autre, par un geste, par un son, par une lumière. Dépose sur eux un souffle de consolation. Et maintenant, Seigneur, dans la paix que tu offres, je m'abandonne à ton repos. Que mes pensées se calment, que mes muscles se détendent, que ma respiration reflète la confiance. Je me laisse prendre par ton esprit, qui veille plus soigneusement que je ne saurais le faire. Je me couche non par faiblesse, mais par foi, confiant que tu travailles aussi dans le silence. Si quelque part quelqu'un a été touché par cette prière, que sa nuit soit bénie. Si quelqu'un se sent encore agité, je le confie à ta présence maintenant, demandant que tu déposes sur lui un calme profond. Pour tous ceux que j'aime et pour ceux que je ne connais pas, je demande ta paix. Que nos songes soient habités par ta miséricorde, et que l'aurore nous trouve réconciliés avec nous-mêmes et ouverts à la gratitude. Avant de conclure, laisse-moi rappeler encore ta promesse de restauration. Je vous rendrai les années qu'ont dévoré la sauterelle. Joël 2:25. Même si tout ne se répare pas en un jour, tu es capable de remettre en ordre ce qui a été brisé. Garde cette espérance pour nous, comme une lumière dans la nuit. Père, reçois ma confiance, reçois mon repos. Je choisis la paix, Seigneur. Dormez en paix, mon âme, dormez en paix, mon corps. Que la bénédiction du Dieu Tout-Puissant, le Père qui veille, le Fils qui apaise et l'Esprit qui console, repose sur nous cette nuit. Que nous soyons couverts par sa grâce, gardés par sa miséricorde, réveillés par son amour. Si cette prière t'a touché, partage-la avec quelqu'un qui a besoin de dormir en paix.
ou retrouve la playlist de prières pour la nuit pour t'accompagner à nouveau. Que ces mots continuent de parler au cœur de ceux qui les entendent. Seigneur, je te remets encore une fois le soin de veiller sur nos rêves, de purifier nos pensées et de préparer nos matins. Que ta paix, qui dépasse toute intelligence, garde nos cœurs et nos pensées en Jésus-Christ. Philippiens 4:7. Nous nous retirons maintenant dans ton repos, confiants que tes anges marchent à nos côtés, que ta parole éclaire notre chemin et que ta fidélité nous accompagne. Amen.